Nos tin ku wak kiko ta bai pasa. E Donald Trump a anunsiá diferente medidanan ku ta mas tantu regardá medidanan ku bo por klasifiká komo un guera komersial kontra México, Canada i China. I el ta sigui menasá Union Europeo. Mundo ekonómiko, mundo di ekonomia di Merka i tur paisnan a probechá di un sistema unda no tin ku bo por bisa e tarifanan, barieresnan pa hasi negoshi internashonalmente. I tabatin diferente diskushonnan pa logra esei. Al final nos tabatin un situashon unda basta kos a wòrdu liberalisá, dus free di liber di tarifanan manera impuesto di importashon etcetera etcetera. Pero akinan mi ta kere esei ta un medida di preshon kontra e paisnan menshoná i menasando tambe Union Europeo pa nan kuminsá aktua loke meneer president Donald Trump ta deseá. Pero al final bo ta weta ku kos ta bai ta mas trankil. Merka a kuminsá pone impuesto di hisa tarifanan di importashon di 25% di produkto for di China, Canada i Mexico i esei lo afektá sigur sigur e nivel di preis na Merka, dus inflashon ta bai subi i kon e nan ta bai wak esei, reakshoná riba esei, ta algo mi ta kere no lo ta kai den na bon agrado di e pueblo merikano. Mi ta kere e ta mas tantu un medida di preshon pa loke nan ta sierto kos riba tereno di emigrashon, esei nan ke logra i mas kos ku mas esei ta un parti krusial no. E pregunta klaro ta kiko esei lo tin e impakto pa Aruba i eiden mi ta kere e lo fal mei. No lubida produkto ku ta bin for di China dirèkt na Aruba no lo wòrdu afektá. Produkto ku ta bin dirèkt for di Canada, Aruba i Mexico no wòrdu lo wòrdu afektá. Produktonan trahá na Merka lo wòrdu afektá si nan ta usa komponentenan pa e pa e produkshon, pero esei semper ta un parti chikitu di e preis na Merka i riba dje Produkto ku bin for di Merka, klaro nan por subi den preis, pero ora bin riba merkado no nesesariamente si e preis subi na Merka ku 20% ku mi no ta kere, mi ta kere pas tantu un par di por siento èkstra. E lo no ta e mesun oumento na Aruba, pakiko e e produkto e kosto di produktonan pa trese Aruba i despues bende na konsumidor ta Parti di e gastunan di un kompania. Bo tin otro gastunan tambe manera personal, otro hopi importante. Esei ta komponentenan lokal. Dus e impakto pa Aruba mi ta kere lo no ta dje grandi.